nem dang tajung salem ajak dangi abener. Tsüngrem külemba nung shilem agia, asenok ajak külemi longjema ken kar tendi. Kena tenzü tenzükdang, yangi nana LED screen tasen inoka lir. Anungji item aka dedicate sadang, Tsüngrem ka nung bendanga agüja. Iba noksa sayuba nung timtem kecha malitsü. Worship kanga tebur junga agitettsü. Tela kidangi maru pei kidang shiranga alirtem, alima tesem balala nung alirtem, iba LED ya ajanga ano aikati ano tali tejangsaba angutsü noksaja ta asütsü. Anungji yashi ya süngtsü dang nung ibai renema ta arogo. Tsüngrem nung tenüngsang agütsüdi, ibai dedicate sa ni sarasademdi. Kotak nung aliba tiyanglur Tsüngrem, anogo tulu asoshi onoki na nem tenüngsang agütsür. Iba tekülem praise and worship tenzükba mapang nung, ano tetongjenba, teperiba, tapensaba nung na külemtsü asoshi, aser Tsüngrem o jembiba aji oda sanungtsü asoshi, LED koba renemteta lir, Kibuba Tsüngrem tanela iba machine ajunga machine tejang, Satan sentong tenok dangba drugs asüba kecha tarudaktsü, aser shinoki iba machine control aser parnok tenük temulungjang, iba oset tasen madak, chir Abraham shisa asoshi, parnok teka temulungjang ajunga nai, tekolak ajunga nai amshiangma. Kibuba Tsüngrem, iba noksa sayuba ya, ne sentsüwangshi asoshi, ana aser talang ajak nungi ngutettsü, temoatsü angutsü, nai yaruyangma. Kodaker channel idak ya mesanglokjangma. Aser iba ajanga nisungtem tanela nung atsür arutsü, temoatsü ngutettsü, nai yaruyang. Tang nungi tenzüker, iba mission, iba oset ya onoki ne tenüng nung dedicate aser, praise and worship tenzüka aodang, maneni na tatemba tenüng ta sarasademer, nai mulungba madang sang. Amen. Ken züngdangba 266, 266. Amang tuluji ajanga, tesangwa kara yokang, kentetba nem atemer, osang tajung sang tonga. Tesangwa ji kara yokang, tzüyim ajanga yokang, temeim taoji otsüji, ajak dang metetdakjang. Amang nung samaba dangi, iba tesangwa yokang, anogo ajak omadang, tesangwa kara yokang, tesangwa ji kara yokang, tzüyim ajanga yokang, temeim taoji otsüji, ajak dang metetdakjang. Kibubai ozü agütsür, pa oa mesangwajang, meimchir Khristan kümdakjang, nenok teni alitsü. Tesangwa ji kara yokang, tzüyim ajanga yokang, temeim taoji otsüji, ajak dang metetdakjang. Ken züngdangba 271, 271. Koda Kanga nai tekümtettsü otsüji metet akümtir, nai tangar dang iba indangji shinütsü. Iba tebur ajungji nai samartem dang shitettsü, atitaka alir amangshidaktsütsü. Nai metetba otsü tejenji asen tenashia, kasa mapa kintem ta aji shia. Osang tajungji menen puri mangashi tashi, pa tekümtettsü ai memetet tashi. Khrista dang agütsütetba tesünep nai metetra, nai nisung kar tenaji lemsateptsü. Kümtetdakba metetdakba asoshi alitsüsa, aser temeshi sübutsüba otsüsa. Nai metetba otsü tejenji asen tenashia, kasa mapa kintem ta aji shia. Osang tajungji menen puri mangashi tashi, pa tekümtettsü ai memetet tashi. Jenti puri anuba tesüngmangtsü ai memetet, Yisu taoji tulu indang memetet. Kü tanela kümzüka lira nai dangsa otettsü, tesünep bushitsü parnok ajungshia. Nai metetba otsü tejenji asen tenashia, kasa mapa kintem ta aji shia. Osang tajungji menen puri mangashi tashi, pa tekümtettsü ai memetet tashi. Tenzükdangba noklang ana ser, tir tuku, 289. 289. Kü dang Yisu otsü shia, kü mulung nung zülua, kü dang shia senti otsü, ajak dang tajungtiba. Kotak temyari kümtena, pa asoba agizük. Tsüngrem dang sentsü wangshisa, alima nung tesünep. Kü dang Yisu otsü shia, kü mulung nung zülua, kü dang shia senti otsü, ajak dang tajungtiba. Arem nung ija nung mepa, iba la otsü shia. Asen menen yongba tita, saka pai takoba nung, pai inyakba otsü shia, pai abenba tejashi. Pa atalaba kangshiba, talidakba kaijeno. Kü dang Yisu otsü shia, kü mulung nung zülua, kü dang shia senti otsü, 441, 441. 441. Ano ka tendi, kenzüngdangba 312, 312. Praise and worship anir dang kanga pelaba metetdaktsür. Tsüngrem chirtem koika, pa külemtsü asoshi arua lir. Ajak dang Tsüngrem temeim salem metetdaktsür. Nüngdak kar lokti asoshi yamai metetdaktsür. Tanü anogoba ya asenok, taba Mission Sunday anogo lir. Amangba pur jagi tela tajung agüja, sarasadem agi nungi ta arudagi, ano maneni Tsüngremi nungloktsüba mapa takok ngua yaka aotsü asoshi, apok nung, mapang ajak nung ano asenoki sarasadem agi nungiti ta aji metetdaktsür. Hopta biyonga baptism asoshi Bible study agi arogo, aser yashi tanurtem ajak agi 420 parnok baptism asen arogo nung agiogo. Tetsür 203 agi, tebur 217 baptism agia liasü. Aser yashisa parnok Kibuba benjong agüja senep tajung lia tembangogo ta aji metetdaktsür. 21 nungi 22 April, ABAM-i ayonga deacontem training Chümoukedima Ao Baptist Arogo nung lia arogo, asenok arogo nung ya parnok nisung asem tua tangazükba tulu nung tenogo ta aji metetdaktsür. Yashi anogo fellowship ajak nung Christian Education Ministry ajanga tanurtem asen tenshi sentong tulu yanglu agiogo, aser yamaji tanurtem tanela nung sak salema asengsashiba mapangji temoatsü ngua agiba aji metetdaktsür. Maneni tanurtem asoshi asenoki sarasadem nung kidang kibong nung bilemteti. Tanep Sunday School tanurtem tatidang ka aji agiogo ta aji metetdaktsür. 29 nungi 30 April 2023 Youth Ministry Cadet Fiesta sentong lir. Iba sentong takok angutsü asoshi asenok ajaki aja sarasadem nungitsü mepishia metetdaktsür. 21 nungi 22 April ya asenok asen Youth Ministry Worship Consultation sentong ka Westpark aji tuagi taiko nung idakji agiogo. Iba ministry nungji, iba consultation nungji ABAM nung ya yangi Tushi Sanglir, Youth Secretary, pa asenok den arua den aser tanü nung yangi mena lir tejak dang. Aser iba sentong nung adentsü külemi aluba den külemi, ano yangi Teka Yimchen, pa Youth Ministry nung coordinator lir. Idakji tua sentong nung tener yashi ta shiji, tena tanü yangi asenok den arua tena lir. Tena ta yangi pela agizüker ta asübaji metetdaktsür. Tanü mission sentong nung O Jembir fellowship balala nung tena lir, saka ano tongtibang sangi Dr. Samuel asen deacon iba fellowship nungi pa town fellowship nung toka agi shilem agidagi taji metetdaktsür. Tenla ka yamai zünga metetdaktsür, late Tia Wabang, Changki nunger, shiba Kohima arogo member lir, saka par ki yangi aka nungji, tena yangi dang bena lua funeral ji ni agi, aser iba mapang nung pari, oda pa tenüng nungji tepela tela, 30,020, arogo nung tela agütsüba ja metetdaktsür, Tsüngremi mangimer kibong moajangma. Tanü asoshi, temetettsü aji oda dang alitsü. Nenoki ni meshimtet, saka ni ang nenok shimtet. aser nenoki oa süngjang atangtsü, aser aji arishia alitsü asoshi ni nenok shimtet. Anungji nenoki kü nüng nung tebu dang kechisa meshidir, aji pai nenok nem agütsütsü. Tetushi sanükertem, amangba purtem, tamasa Yisu temeim salem ajak dangi abener. Mission sentong nung atentsü koi naka arogo, nenok ajak kanga dang pela shishia agizüker. Ano island senzür kar dang atentsüba lira, ano maneni kanga dang pela shishia agizüker, aser iba jila ya kodang ajangdir arua atentsü kanga dang mepishia metetdaktsür. Teloki shilem agia, Langzütepa azüngba tapak 9ji züngdi. Tapak 9, mission. Aser Yisui arua parnok den jembia ashi, kotak nung aser alima nung tashi ain ajak kü nem agütsüogo. Aser ni nenok dang kechisa mela, item ajak benshitsü parnok dang sayuang, aser ajiang, alima tatem tashi ni nenok den teti alitsü. Saka kodang Tanela Temeshi nenok dangi arudir, nenoki ain agizüktsü, aser Yirusalem nung, Yihuda aser Samaria ajak nung, aser alima tatem tonga, nenok kü kulitem asütsü. Parnok ajak tetsürtem den, Yisu tetsü Mary den tenü nunger tensema ka küma longjemer bendanga agüja sarasadema liasü. Pa o azünger ajak Tsüngremi moajangma. Asenoki sentep tenzüka teloki ken ka tendi, ken number 64. Hymn number 64. Khrista arogo indang. Iba ken ya tener sarasademtsü Mrs. Akokla dang asüngdanga atar. Teloki külemi noktaker tendi. Khrista arogo indang, onoki longjemer, onoki pasangti, mokokmin yariti, samaba bushiti. Khrista asoshi, Khrista arogo indang, onoki longjemer, tanü nungi taküm agütsü, Khrista asoshi, Khrista arogo indang, onoki inyaker, tashi tasen agi, onoki inyakti, ozüng shita yuti. Khrista asoshi, Khrista arogo indang, onoki longjemer, Telok mena tadi. Ajak mokrem alidang, ajak asoshi ni sarasademdi. Hallelujah, kotak nung aliba temeshi taküm Tsüngrem. Na kanga dang temeshi aser ochiba Tsüngrem, onok alima meimchir temenen agi sünger liaka, Oba nai onok nem tatok agütsür, tanü onoki ne sentsüwa wangshi metongteti, temenen nung nemza liaka nai aochiba ajanga, tanü yangi ozü taba mission ti anogo nung, amangba purtem koi nangka ne temeshi kilemboki aniaitogo, Oba onoki ne nem dang tenüngsang agütsür, onok tashi mai jenti agi sünga li nung Oba, onok medok mepirba ajak Oba nai onok nem tatok agüjangma. Kibuba Tsüngrem, talisa tanü iba temeshi tekülemdak nisung aika dang arua lir, tanü ama Longsua, Budhbar aser Honibar aonunga onoki na sentepa külem nung, koda na sentsüwangshila ni, Kibuba Tsüngrem. Tanü alima putu temakmak tia ka nung, tashi temetet agi sünger, rongsen pembuba agi sünger, Kibuba tulur takar toktepa mapang ka nung, onok amangba purtem, tamang nung moksüper iba tia nung onok tanü jenjang ngudagi. Saka Kibuba ne chirtem ajaki, item temenen alima pembuba, kechisar na ajak nungjai pilar, Tsüngrem den tali longjema aliba, ne chirtem asütsüsa, taba kübok, ne santem koi nanga lir, onok ajak nem Tsüngrem meimba tanela nai agüjang. Tanü temeshi tekülemdak, Kibuba nai ne temeshi laishiba nung melaba ama, onok amangba purtem sentepa lok nung, atianutem ajak asoshi sarasademtsü nai mela li nungji. Tanü yangi taba nung aliba ozü arogo purtem ajak tenüng nung, ni ne dang ya mepishir. Taba chirtem, Kibuba alima tesem balala nung, Tsüngrem tenükertem lir, service inyakertem lir, mapa bushirtem, tazüngertem, turning tapu balala agirtem, ozü chirnurtem meta balala sünga senshia li nungji. Oba nai parnok ajak nem Tsüngrem, anema aliba taküm arishi temoatsü nung, Tsüngrem meteta pei tenzükba wadang nung nokdaktsü, parnok mulungjang nunga, Kibuba ne tanela temeshi tejembiba, Tsüngrem tsübuba tanela nai enokjang ni ta, Yisu ne dang taochi mishir. Ozü taba kübok aliba chirnurtem, atianutem, tsüburtem koi nangka, tashidak tapu balala bener, hospital balala nung, India lima balala nung, aser Dimapur nung, Kibuba shiangertem jenti dang nüksü ima lir ko, Oba onoki parnok ajak bilemteter. Ne temeim taochi nung, parnok dak kongshiang aser, tanela shi ajak nung Kibubai taneptsüba agüjang ni ta, Yisu ne dang parnok asoshia taneptsü meshizüktsür. Oba tangka nung aliba tsübur aika, ne bujungdang, ne temeshi telaki dang araki, Kibuba shilem jenti dang agia, bendanga amangba purtem, tanü tantsür tambur kümer, temangshi nung tanükertem adendena, mejaka moteter timtema lir Oba. Nai parnok ajak nem tashi tasen agüjang, arogo asoshi, nübur asoshi, sarasadema, ipten nung mena lir, ipten aser mejanga lir Oba parnok ajak nem tashi tasen agüjang aser, Kibuba temulung shisa bula malitsü saka, Kibuba Tsüngrem nai kodang jadir, tanela nemer kotak nung na ajurutsü, parnok taküm menemba mapang dang südakjang ni ta, ozü tsüburtem asoshia arishi meshizüka tashi tasen meshia sarasademtsür. Kibuba tanü ozü taba mission ti anogo nung, alima kintem ajak asoshi onoki sarasademtsür. Oba Tsüngrem, ne tenükertem jenti dang alima nung, ano koshi nisung merijang sa merjang Khristanpurtem tepsetba. Aser Kibuba tai makaba purtem jenti dang tokshia, rishikangshia jel nung poker. Aser Kibuba Tsüngrem, amokmer nagi sünga lir ne chirtem ajunga Kibuba Tsüngrem, ne tenüng nung shirnok tepseta, ano koshi azü tokshir parnok taküm, na asoshi taküm bendanga agütsürtem, tanela kotak nung nai anisüngzüka yujang, rishikangshi tia nung alirtem kümzüktsü lenmang lapokjang, tebok dak alirtem chiyoktsü lenmanga Kibuba nai lapokjang. Alima nung yincho balalai, Khristanpurtem asoshi, tesüngmangtsü meranga, Kibuba chiyongtsü agütsür, jel nung pokertem chiyoktsü asoshi, rishikangshi alirtem yaritsü asoshi, koi nangati meranga inyaktaki, Oba parnok ajak nem Kibubai tashi tasü moajang, nübur tenzüktsü nübur yaritsü asoshi, alima rongsen lenmanga Kibuba Tsüngrem nai moajang ni ta, Yisu ne dang taochi meshizüktsür, O tematiba Tsüngrem. Tanü onok Kibuba alima, meimchirtem temenen agi sünger, mokbanga aliba mapang nung Kibuba, ozü taba arogo mission arogo asütsü asoshi onoki nangzükba ama, Kibuba iba taba arogo yagi, mission wadang koma awa awa inyaktaki Oba Tsüngrem nai ngudaki, onok tashi maitla ka dang alirbangla, onoki ano motongtepa mapang kar dang alirbangla, Oba ibaji tongteta inyaktettsü Kibuba nai tashi tasü moajang mano Oba. Onok mission arogo asütsü asoshi nangzüka yur onoki tamakok aludakja lirbangla Oba. Onok nütsüngdang sentsütsür ni anungji Kibuba Tsüngrem, taba arogo mission arogo asütsü nangzükba ama, onoki Kibuba samaba tanela jenti anidena, nangdakba purtem jenti dang yartettsüsa Oba, nai ozü taba arogo ajungketjang ni tanela nung Kibuba Tsüngrem, nütsüngdang onok sentsütsür makümtsü ako Kibuba Yisu. Nüburtem ajungai, ozü santemi, san nükertemi, santem anidang, onok santemi, san nüker ya ajaba ola angashia onok Kibuba san nüker sülen anidaktsü. Yangi nütsüng nübur ajunga nema Tsüngrem, Tsüngrem sübuba tanela Oba nai pokjang. Onok sentep senja ozü tanü asüng kanga dang azü mesena, Kibuba media ajanga Tsüngrem o angatsü ta, Kibuba pei kidang mener dang mapang endoker saka Kibuba, tekülemi aroki na külemtsüba ne temeshi laishiba nung Kibuba nai shia lir anungji, azü mesür mesür, tela kidang aroki onoki Budhbar, Honibar aonunga teti aroki Tsüngrem külema na sentsü wangshidaktsütsü, nai taba chir ajunga mulungjang nunga tejembiba agüjangma. Kibuba ozü san nükertemi, ne chiyongtsü remla nung jenti bentena, onok nem, santem nem tepok sünga chiyongdaktsütsüsa, parnok nema nai remla nung jenti dang moajang. Kibuba tanü iba temeshi anogo, Kibuba nai onok nem moatsü nung onoki ne tenüngsanga, tang nungi tenzüker sentong balala agidang, Kibuba Tsüngrem taochi na alua tenang. Aser shibai ne osang abentsüba lir, tanela nung nai ajungketa, onok ajak iba chiyongtsü tajung, nai moatsüba remla nung agi tepok sünga chiyonger, iba temeshi talaki nung ya yakotsü asoshi, Kibuba nai onok ajak taküm, Kibuba tenarong lapoker, tamang tenük lapoker, ne o angatsü onok temulungjang kishi lapokjang. Kibuba sentong balala kiyonga aodang, ne temeim taochi onok ania, iba sentong matem tashi Nazareth nunger Yisu Khrista taochi akasang Tsüngremi onok aniang ni ta, Yisu ket nung bendanga agüja ne taochi leniba agina sarasademer saka Oba, nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Temoatsü tenla ter shilem, aser mission tenla bendentsü, asen sanüker Reverend Kika nem bendanga agütsür. Asenoki ken ka tali, ken züngdangba 260. 260. Angang Yisu wijataki alulen shibaotsü, alu mesüng atsük mentar, jentang shibai bententsü. Yangi inyaktsü tajiti, Tsüngremi na ya iner. Oba yangi lir yoka, pela seta langzüti, yima ajanga metetaka, nükbok ama jajartem, asen meket ajentibur, tesayuri daka lir. Meshi metsür na yaritsü, chiyongtsü na ya kecha, ya tila ka dang süaka, Tsüngremi moatsütsü, shisa taka mesüaka, bolsa yutsü ngirama, Yisu meim indang shia, pa asen teküm telir. Kari mulung memeyipra, tajungba magizükra, tanela chiyongtsü proka, Tsüngremi moatsütsü, shisa taka mesüaka, bolsa yutsü ngirama, Yisu meim indang shia, pa asen teküm telir. Kari mulung memeyipra, tajungba magizükra, tanela chiyongtsü proka, Tsüngremi moatsütsü. Asenok ajak ken nokdaka tati. Tela asoshi ni Tsüngrem tenüngsang aja sarasademdi. Temoatsüba Tsüngrem, iba anogo tulu nung, Amangbapur koikati, ter shilem temoatsü telatem, aser pei tanela tekülemba temulungjang tanela ajunga, iba tela mulung nung ainokja lir. Tetelartem ajak Kibuba tanelai moajangma. Kibuba Tsüngrem, item telatem nung, Tsüngremer ain, Tsüngremer tashi, tatemba nung, alima tesem ajaklen nai nungloktsüba mapa tulu takok ngua inyaktsü. Tsüngrem, nai iba tela meshitetjang, merüktetjang, aser 30 bena, 60 bena, 100 bena, nai ajuda moajangma. Shirisa telago, tetelartem ajak Kibubai moajang. Arishi anogo talang nai moajang. Ano ne dang telatettsüsa, kidang kibong nung, talabusa, anema aliba den, kerisena ajak Tsüngremi parnok kibong nung nai moajang. Shinoki, tela naka maka, oba tarutsü nungbo telatettsüsa parnok nem nai tangatetba agüjang, nai parnok nem moajang, ne tatemba nung, onok ajak külemi longjemer, Kibubai nungloktsüba wadang inyaktsü nai yaruyangma. Tsüngremi item tela jenti moatsü nung, ne tenüngsanga, Tebu Tsüngrem, tejir taoji, Tanela Temeshi tenüng nung sarasademer nai mulungba wadang sang. Amen. Temeja ken ka, Mrs. Temjenyula aser Yatetla telok nungi tang asenoki angashitsü. Ken tetenzü tajung agi telok ajungmesü nung, kanga dang pelar Tsüngremi tatener taküm aser kibong maneni moajangma. Asenoki Tsüngrem o dangi meyipdi. O jembir, Reverend I. Wati Jamir, Senior Pastor, onük, Missional Church, Ibri 5:12-13. Tang asen sanüker nem mapang agütsür. Good morning. Temeim sentong anir, aser tetidang akümtsüba aliba asen sanüker, Reverend Kika Jamir, aser Khrista dak amangba purtem kuinaka tanü yangi asen Tsüngrem külemtsü asoshi aser iba taba Mission Sunday sentong nung atentsü asoshi arogo. Nenok ajak dangi asen kümtetdakba Yisu Khrista temeim salem abener, aser pelashishia agizükba metetdaktsür. Asen arogo züngsem den külemi ano, asen lenir Impur ABAM nungi Youth Secretary Mr. Tushi Sanglir, aser Youth Coordinator Mr. Teka, tenaprongla aloki tensembaji tanü Dimapur Baptist Arogo Duncan Fellowship partem ato moatsü ta züngshir, nenok dak pela agizükba ano maneni metetdaktsür. Tanüba asenok nem koba onük agüja lir, Mission Sunday asoshi iba onük jembitsüba aji kü nem maongka agütsü nungji kanga dang pelasüta, Tsüngrem tenüngsanga yangi nokdaker. Tsüngremi moajang, aser Tsüngremi asenok nem tangatetba agüjang ta asenok ajaki sarasadema amentsü asoshi mepishia mezüngbuba metetdaktsür. Onok dang jagi marudang tanü ya taba Mission Sunday asünungji asenoki aikati meteta lir, saka ano asenok taba Mission Sunday kümshi asenok yamai amunger, aser asenoki akokba tashi agi Tsüngremi asenok nem moatsüba nungi tenla balala agütsüba ajanga mission wadang tulu inyaker, saka ya kechisa inyaker, ta terabo mejangjai aliba kar alitsü akok, ni ajakbo meshimatsü, saka tongmelang kar asen taba mission ajanga, aji Tsüngremer wadang nung inyaktsü Tsüngremi maongka agütsür külen shilem agi aruba indang, Tsüngrem tenüngsanga ni yangi kar shiner. Asenok ajaki metetba ama asenok taba mission field ana lir. Aser mezüngbubaji Plain Karbi Mission Field, joko la iba yabo küm 30 tema asenoki repranga arudagi. Idakji asenok field director ka lir, aser pastortem parnok arogo 13 lir asünungji, idakji pastortem lir, evangelist lir, aser ano, idakji woman leader aser yamaji asenok tenzükertem tapu balala lir. Iba field nung ya asenok school ka lapoka lir, Plain Karbi Mission English School ta aser class 10 tashi school ka lapoka lir. Aser Tsüngremi kanga dang yaria, idaki tesayurtemji asen nisung timba yagi lir. Aser parnoki kanga dang junga, aji kanga dang bendanga agüja tesayurtemi, aji missionary teacher kaka ama parnoki inyakba ajanga, area nungbo one of the best school. Odang shidi süra bangla best school ta shitsü akok. Asenok result, class 10 result prangra shidangji, parnok area nung ya Assamese medium school aika dang lir saka English school ji aikabo mali. Aser item English school rongnung asen ki lapokba arogoji kanga dang tajungtiba nung odagi. Asenoki aji facilities ajak peria agütsüdi nungbo student tarunerji aika dang lir. Saka anasaji area nung yimtsüng anasa aika maliba agi, hostel nung alitsübur dang timba arur, hostel ji asenoki aika aji alitsüsa meyanglutsüteter. Anungji tang ya hostel tesüdak lir, asenok ajaki sarasadem nung aser akokba tashi agi tenla tajung agütsüra bangla ibaji sür külen student aika dang arutsü tang ya student 400 shika aji züngdar. Ano, mission field ji sa asenok Idu Mishmi Arunachal nung, aji Roing nung moagi iba area nungji asenoki inyakdagi, idakji arogo 14, aser field director ka lir, aser idakji pastors tem lir, evangelist tem lir, aser youth promoter, aser woman promoter, aser parnok idakjibo ano executive secretary, theology azünger parnok, BD azünger parnok asem tashi iba field nung yagibo lir, anungji parnokji kanga dang junga parnoki inyakdagi. Aser idak ya ano asenoki On Zero Hostel ta aser hostel tebur tema tema ka lapoka lir. Aser iba hostel nung yabo asenok Christian tem dang masü saka non-Christian tema aji timba arua agi lia asenoki Christian environment nung parnokji anitetdagi. Kanga dang junga hostel ji odagi aser iba field nung ya Tsüngremi kanga dang mapa inyaka aji field takok ngua aoba osang lir. Asenoki ano maneni sarasadem nung yaritsü mepishir. Iba field ana dak ya alaker ano asenok tabai overseas missionary, tanga country temi yokba missionary parnok pezü lir, China nung ka lir, Mr. Mao, Changtongya nunger, aser ano Gambia nung ka lir, Mr. Lima, paji Chuchuimlang nunger, aser Kazakhstan nung ka Tainla aji Mopungchuket, aser Macedonia nung ka ibaji Jangkitsür Amala parnok, aji pezü asenoki aji yari, aser asenoki iba ya WEC International parnok den külemi aji partner circle-en item missionary tem yaridagi. Ano taba nungi asenok member tem country balala nung oa agi missionary inyaker, asenoki yokba masü, saka parnok sasa oa agi inyaka aliba parnok nisung pungu nem, ita nung asenoki merjang 10 agüja, jokola küm ishika yari arudagi, parnokji China nung kar lir, aser Thailand nung lir, Taiwan nung lir, Nepal nung lir, parnokji asenoki par pungu nem ita sen merjang 10 agüja aji yari arudagi. Ano asenok taba missionary support kar lir aser ibaji IEM, aji Indian Evangelical Mission, idakji asenoki missionary ka Andaman nung aji oa agi yaridagi. Aser ano FMPB, Friends Missionary Prayer Band, iba mission organization nungji asenoki missionary ka aji yoka yaridagi. Aser church aser association den asenok külemi inyakba temji, Delhi Ao Baptist Arogo asenoki youth pastor pai tasen jokola küm ishika agüja asenoki yaridagi. Nagamese Association nung asenoki evangelist ka aja jokola küm 10 jika asenoki aji ita sen agüja yaridagi. Aser ano Dimapur nung ya Positive People atema counselor ka asenoki ita sen agüja aji yari arudagi, arogotsür ajanga iba yari aliasü, saka asenok aji centralized circle-an ano arogoi iba mapa ya inyaka arudagi. Aser ano institution balala dang asenok aji yariteba arubaji asenoki Clark Theological College nung lecturer ka, senior lecturer ka ita sen agütsür. Yabo Clark Theological College lapok li nungi tenzükba asütsü mebilemer. Kümai ka dang asenoki inyak, yari arudagi. Ano Oriental Theological Seminary, iba nungja lecturer ka ita sen agütsür. Ano Serampore College, idakja lecturer ka asenoki ita sen agütsüdagi. Aser Eastern Theological College, parnok nem annual grant asenoki agütsür. Aser association grant ji asenoki AIM, aji ABAM International Ministry. Iba asoshi ji asenoki grant agütsür, NBCC nung asenoki grant agütsür, mission board ajanga aji inyaka arudagi. Aser ano asenok mission board isa inyakbaji students kar support aser. Aser parnok sponsor asübaji Impur Bible School nunga parnok student asem asenoki yaridagi. Aser HIV and AIDS affected children. Parnok school education atema parnok student pezü jokola küm ishika asenoki aji yari arudagi. Aser asenoki ano arogo sanakertem, Ao arogo ana nung sanaker ita sen agüja asenoki yaridagi. Aser ABAM den partner circle ano asenok Zimi Support of Mission idakja asenok nem arogo tenet ABAM-i aji maongka agüja iba denji asenoki mission mapa inyaka arudagi. Yamala mesükba asenoki mapa kar inyakdagi. Temulungjang nung item ajakji yur külen asenoki rongsen tenla agütsüba denji külemi sarasadem nung ano tajungba yaritettsü ta bilemba agi item inyakba temji asenoki meteta alitsü asoshi itemji kar lemsateper. Ano tajungba nung temaba nung asen arogoi mission wadang inyaka aotettsü Tsüngremi yariang ta asübaji asenoki sarasadem nung teti yaritsü aser shisa lemsatepba ajanga yariteptsü asoshi mepishia metetdaktsür. Tanü asenok nem agüja aliba laiji, Ibri tapu 5, tokong 12 aser 13. Ni yamai züngdi. Kechiyong mapang papi ka nungibo nenok tesayurtem kümer alitsüba liasü. Saka tanaben Tsüngrem otem mezüng yimsü tetenzükba shisatsü nenok dang kari sayutsü tenüngdaktsü kümogo. Aser shinok asoshi chiyongtsü temerang masü, Mamatsü tenüngdaktsü nenok ibala kümogo. Kechiyong mamatsü ajemertem temeshiba o nung mungin masü, kechiaser pa kinü. Sarasademer. Kodaker Tsüngrem, ne o dangi meyiper, Kibuba nai onok mulungjang keshi lapokjang, aser Kibuba ne o nungi onok tanela chiyongtsü tapensa ngutettsü nai onok tanep semdangang, ni metemsüba taküm, ni ta shiba temetetba kecha melika, saka nai kü nem koba tangatetba tila ka agütsü, ibaji dang pelenzüka yokdang, Kibuba nai kü taküm ajungketang, aser nüburtem moajang. Yisu nungi taoji meshia, ne ket nung benanga tokja sarasademer, Oba ne mulungsang. Amen. Tanü asenok nem agüja aliba onük ya, onük kanga dang tulu ka ta ni bilemer. Onük ka nung dangbo ajak apensa mejembitematsü aji. Saka tongmülang agi tangatetba terabo yangi lemsateptettsü anungji, mapang yari tanep ni tongmülang agi tangatetba kar iba missional church, iba nung ya pastor külen asenok den onük kar lemsatsü asoshi merangtsü. Missional church, missional arogoji kechi, asenok tazünger temeteter aika dang lir asünungji, asenok agi aika temeteta lir. Iba onük nung ya tongtibang ojang ana, ojang ana dang, aser iba ojang ana bonglaji kanga dang tongtibang, aser iba ojang ana missional aser church ta asüba yagi kanga dang tongtibang tangatetba ana indang arogo asoshi jembir. Anungji, ni iba ojang anaji oren kaka nung tamasa yamai aji meyipa asenok den shiner. Mezüngbuba nung missional. Iba missional ya Tsüngremi jatetba aser Tsüngremi yokba nübur aser arogo. God's call and sent people and church. Item Tsüngremi jatetba aser Tsüngremi yokba nüburtem iba dak keta alitsüba kanga dang tongtibang tenyaktsü mapa ka indang iba ojang yagi jembir. Tetezü, Tsüngremi jatetba aser Tsüngremi yokba arogo nung züngsemtemji, Tsüngremer tenyaba mapa asoshi jatetba aser yokba. Tsüngremi iba lima nung arogo yutsübaji, tanga kecha masü saka Tsüngremer wadang nung inyaktsüba, Tsüngremer mission inyaktsüba asoshi dang tentettsü. Asenok teinyaktsü aika dang alitsü akok, saka Tsüngremer purpose jibo for the mission. Aser Tsüngremer arogo nung züngsem shiaji, arogo inyaktsübaji aji asenoki inyaktsüba indang jembir. Anungji Tsüngremi asenok iba alima nung tamanger ka süa lidaktsüba, aser iba alimai asenok yokba aser alima nung arogo toktsübaji, Tsüngrem tenyaba mapa inyaktsü asoshi jatetba aser yokba. Anungji mission mapaji ajak jagi inyaktsüla ta asüba tangatetba ka iba missional ta asüba ojang yagi mezüngbuba asenok nem agütsür. Tanabuba nung, missional church tangatetba nung, arogo church indang ya, ano ken angatetshidaktsüba kaji, arogoji la kecha agidangbo kodanga maliraji. The church does not exist by itself. Pa church baji, pa kecha agidangbo, pa sasa agidangbo kodanga malir. Saka arogoji Tsüngremer mission ajanga dang taküm alibaji jangjadaktsür. Tetezü, arogo nung Tsüngremer mission ji active sa malira bangla, arogo nung amangba purtem jagi Tsüngremer mission nungji inyaka, Tsüngremer mission nungji involve sa participate sa malira bangla, arogo alibaji mejangjara ta sür. Tetezü arogo nungji mission mapaji malira bangla, arogoji taküm malia ta sür. Anungji mission inyaki majanga aniba arogo asüba ajanga dang. Na, by being the missional nature, arogo nung, arogo ministry aser arogo nükjidong tetezüjibo iba jagi dang agütsüra ta sür. Aji asünung, mission ji arogo meyong masü, na? It does not belong to the church. It is not the church having a mission ta shinerbaji, na? Arogo mission baji arogo meyong masü ta sür. Saka mission ji Tsüngrem meyong aji. Aser ibaji inyaktsü asoshi Tsüngremi arogoji aja. Aser iba Tsüngremer mission ji inyaktsü asoshi dang Tsüngremi arogoji alimai yoka ta sür. Asen Tsüngremji yokba Tsüngrem. Our God is a sending God. Yokba Tsüngrem. Mesüra bangla missionary Tsüngrem ta asenoki ashitsü akok aji Tsüngremji. Aser arogoji yokba nüburtemji, arogobaji, send people baji, ta asenoki angatettsüla. Tsüngrembaji missionary Tsüngrem. Aser arogobajibo Tsüngremi mission mapa inyaktsü asoshi yokba nüburtemji ta asübaji asenoki angatettsüla. Osang Tajung Johan tapu 20, tekong 21 nung yamai shia lir. Tebui kechi koda ni yok, aji oda nia nenok yoker. Tebu Tsüngremi Yisu Khrista alimai Tsüngremer mission fulfill asütsü asoshi yok aji. Tsüngremer nükjidong ka nung, Tsüngremer purpose ka nung, Tsüngremi paji Yisu Khrista Tsüngrem den jenjang ka nung aliba, tamaren jenjang toktsür külen, alima meimchir dangi, alar jenjang tashi lua, Tebu Tsüngremi pa ajir Yisu Khrista alimai yok. Aser ibaji yoker külen, Tebu Tsüngrem aser techir Yisu Khristai ano Tanela Temeshi nüburtem dangi yokba asenoki Laishiba nung. Ano Tebu Tsüngrem, techir Yisu Khrista aser Tanela Temeshi alima dangi arogo yok. Missio Dei. Iba yokba yimya. Tsüngremi pa chir yok, Tsüngrem aser pa chir Tanela Temeshi yok, aser Tsüngrem pa chir aser Tanela Temeshi alima dangi mission mapa inyaktsü asoshi, Tsüngremer mission nung nokdaktsü inyaktsü asoshi arogo yok aji. Anungji alima nung Tsüngremer mission inyaktsü asoshi agent ka lir aser ibaji arogo. Aser iba arogo nungji züngsem na aser ni aji asenok aji. Anungji arogo teinyaktsü kechi lir ibaji asenok teinyaktsü aser ji. Iba Tsüngremi pa chir yokba, Tanela Temeshi yokba, arogo yokba iba line up nungji, arogoji Tsüngremer teinyakba mapa asoshi instrument ka ta asenoki idaki angateter. Anungji arogoji Tsüngremer mission indang instrument, aser arogoji Tsüngremer mission asoshi witness, kuli ka asütsü asoshi Tsüngremi yokba ji. Arogoji pa sasa, pa meyong mission kecha maka. Asenoki dang Plain Karbi mission field, taba Plain Karbi mission field, taba Plain Karbi Idu Mishmi field asenoki jembir. Saka ya asenok meyong masü. Mission ji asenok meyong kodanga masü. Asenok meyong arogo indang meyong mission bo kecha maka ji. Saka arogoji Tsüngremer mission inyakba instrument ka dang. Aser Tanela Temeshi tashi nung arogoi Tsüngremer mission nungji shilem agia idakji inyaktsü akoker ji asenok. Arogo nung mission mapaji, mission board, aser tenzükertem kechai inyaker, ibaji dangbo masü. Arogotem aika nung, küm nung asenoki budget yanglua yutsütsü, aser iba budget hisap nung mission board temi, mesüra bangla arogo nung tenzükertemi, iba mission mapaji inyaktsü. Anungji arogo mission mapaji mission board aser tenzükertemi kechi inyaker idakji dangbo aji kodanga metembanger ji. Mission, missional ta asüba ya mission minded church. Mission inyaktsü angateta aliba arogo kechaji dangbo masü. Mission minded church aser missional church ana tesendaktepji odang lir. Saka missional church baji mission minded church kechaji dangbo kodanga masü. Missional church ta kodang südir, arogo rangbenji missionary ka ta asenoki angatettsü akok. Kechiaser, Tsüngremi alima nung arogo lidaktsübaji pa mission inyaktsü asoshi dang yutsü aji. Missional theology yagi, arogoi as a whole inyakba, na, church based work, iba kechaji masü, saka arogo nung tamangertem ajaki inyaktsüba indang tangatetba idaki agütsür. Missional arogo nung nütsüng ajakji Tsüngremer yimli asoshi agent kaka asütsüla. Tsüngremer yimli asoshi amshitetba taküm kaka aji züngsem ajakji missional church nungjibo asütsüla. Aser nütsüng ajak jagi Tsüngremer tiyaba mapaji inyaktsüla tetezü, Tsüngremer tiyaba mapaji tamanger shiadak nung jagi adokdaktsütsüla ta asübaji asenoki idaki angateter. Anungji missional arogo nung nütsüng shia jagi osang tajung agi Tsüngrem memetetba, na, pei kiyonger den tongteter. Tsüngrem memetetba pei külemtezükertem tongteter. Yisu Khristai alima jungai osang tajung sayutsü ozüng agüja asenok nem lir. Aji asenok Yisu Khrista osang tajung agi alima ajunga tongtettsü asoshi missional arogo nung tamanger shiai khuret abener aser inyaker. Pei nem koba sempet agüja lir, koba tashi agüja lir, koba tashi inyaktettsü akoker, iba jagi mission nungji missional church züngsemtem jagi shilem agir. Missional arogoi tamangertem ajakji putir ta asüba nung kanga dang metsüngareta amanger. Mezüng Peter tapu 2 tukong 9 nung iba nangshia lir aser iba ya asenok Baptist tamangba denomination ya kanga dang aji rerteta iba ya agizüker. Tamanger ajakji putir kaka. Tamanger ajakji temeshi putir kaka ta missional church agi agizüker asünungji, pai ajaba wadang nung, Tsüngremi ajaba wadang nung inyaktsü asoshi, Tsüngremi item nüburtem nemji tashi agüja lir ta item züngsemtem jagi amanger. Anungji missional arogo nung züngsemtemi pei alidak aser ano tanga tesem nunga oa agi tangara Tsüngremer mission nung inyakdaktsütsü asoshi tashi idakja item nüburtem jagi yariteper ta sü. Missional church indang tali tejangjaba nung angatettsü asoshi, arogo tapu ana indang ni idaki comparison bener aruner. Mezüngbuba nung arogo kaji consumer church indang bener arur. Aserji asenok traditional church. Aser asenok arogotem tanü koba lir iba ya more of this consumer church. Aser ano tanabuba asenok arogo kaji missional church. Anungji iba arogo ana indang comparison kar bener arua, ni asenok den yangi ojang kar lemsateptsü. Mezüngbuba nung consumer church kechi koma la, aser parnokji kechi koma inyaker, iba indangji ni kar yamai shiner. Nisung ka, dokan kati, mesüra bangla restaurant kati, oset kar alitsü, mesüra bangla chiyongtsü kar ajitsü asoshi ao. Anungji shiba nisung dokan jagi ao, oset alitsü asoshi, mesüra bangla langka ajitsü asoshi restaurant jagi ao, paji, mesüra bangla laji, consumer ta asenoki metet. Paji customer, paji consumer. Angatettsü asoshi, consumer church dak aketba keta aliba, iba mala mesükba dak keta aliba characteristic kar ni idaki shiner. Mezüngbuba nung, consumer church, iba consumer arogo nung amangertemji, parnok jagi tanela chiyongtsü asoshi bushia, hopta nung ken mesüra anaben tekülemi arur aji. Aser arogoi dokan nung tayokeri, dokan maliktemi, idakji inyakertemi, consumer, mesüra bangla customer nüngdakba peritsütsü merangba ama, itemji senepi arudang, tayokertemi inyakba amaji, parnok tanela nüngdakbaji, sanüker ajanga mesüra bangla tenzükertemi ibaji peritsütsü meranger. Aser arogo aser consumer church members relationship ji yamaji dang aibena lir consumer church nung. Ano consumer arogo nung tangatetba kaji, nüburtem jagi osang tajung aser tanela chiyongtsü aser tajangzük balala bushia arogo jagi arutsüla ta bilem. Arogo nübur dang jagi masü. Saka nüburtemji arogo jagi parnok nüngdakba bushia arutsüla ta angateter. Ibala tangatetba, aser ibala inyaki majanga consumer arogo nung nüburtemji parnok tanela aser parnok arogo terenlok asoshi pastor mesüra bangla tenzükertem dak dang aji metaloka lidaktsür. Züngsemtemjibo kecha balaka shilem tuluka mali arogo renloktsü asoshi. Aser Tsüngremer wadang tuluba inyakdaktsütsü asoshi kangabo khuret maka, saka arogo nung züngsemtem masü saka pastor, toklang tenzükertem, item nemji dang parnok jagi inyaktsü ta asüba nung metaloka lir. Aser item züngsemtem dangji, tanaba züngba Ibri shidi nungji ashir, such believers stays infant always ta. Item tamangertemjibo kinü jano ama dang, kinü tanur ama dang tetia lira ta sür. Ano consumer arogo nung keta aliba kaji, arogo nung aser atenaoa arogo asoshi inyaktsüba evangelism mapa aika dang lir. Anungji arogo aser atenaoa evangelism mapa ajakji, pastor aser toklang tenzükertemi inyaktsü asoshi yimlar aji. Arogo nung züngsem aser tamangertemjibo senep nung arua adenbaji dang parnokji consumer dang arutsü, tanela nüngdakba dang parnoki agitsü, aser parnok responsibility idakji dang. Anungji parnokji consumer dang ashi, parnokji producer masü aji, arogo nungbo. Consumer church members temji yamaji aser. Consumer church ka nung toklang tenzükertemji kanga dang takutetang ta parnoki bilemer. Anungji arogo nung ministry ajakji parnoki inyaktsüla toklang tenzükertem jagi. Consumer church nungji professional temi tanurtem aser lanurtem dang Tsüngrem o sayutsüla. Aser tsüraburtem idakji kecha shilem mali. Asenoki asen chirtem Sunday school-i yoker, child senepi yoker, lanur senepi yoker, aser asenoki kenkenbo asenok den külemi anir, telok senepi asenoki anir arur, aser kidang asenok inyak yam kodang reprangdangdir, asen jala jaba sülutem dang Tsüngrem o sayuba nungbo asenok aji kanga dang sensaker. Consumer church nung ibaji atalunger ta sür. Expert counselor tem lir. Anungji item expert counselor tem jagi consumer church nungji arogo nung tebilemtsütem ajakji parnoki reprangtsüla. Aser ano qualified Sunday school teachers, child teachers tem lir. Anungji item tesayurtem jagi tanurtem dang Tsüngrem oji sayutsüla. Consumer church nung. Ano youth pastor aser youth leaders tem lir. Anungji arogo nung lanurtemji parnoki reprangtsü aser tsüraburi tanurtem Tsüngrem o agi mesüba nungji aiben shilem magiteter. Tsürabur khuret kecha yangi mesayurji consumer church nung members tem inyaksangshima jagi. Kechiaser tanurtem dang Tsüngrem o sayutsü asoshi arogo nung aji qualified teachers peria dang lir aser aji teperi ta bilemer. Consumer church ka dakji pastor aser tenlaki dakji dang metaloka aliba shisatsü keta lir ta sür. Parnok tanela nüngdakba asoshi tenlaki dang jagi arutsü. Aser pastor-i parnokji take care asütsü nüngdakba dang. Aser iba shisatsüji dang consumer church dakji keta lir. Iba ama arogo nungji tanü putu nüburi jangraba sentongtem, nang contemporary programs balala, mesüra bangla entertainment balala, itemji timba ataloker ta sür. Aser iba nungji timba ka temulung agütsür. Aser outside of the church, senep ki dang ya arudangbo senep ki telung nungjibo kanga dang aji spiritual ama. Saka item nüburtemji outside of the church building nungjibo pei linütsü dang litepba tamangertem asür. Arogo telung nungbo Christian tajung, kanga dang bendanga agütsü, kanga dang committed Christian. Saka outside nungjibo Christian amaji meliteter item nüburtemji. Consumer arogo nung amangbaburtem dak yamaji atalokra ta sür. Ibaji tanü asenok tena apeta sü mapetaji. Consumer church nung amangbaburtem jagi arogo dak tang metaloka alitsü meranger. Parnok tangatetbaji arogo nung ni kechi inyaktsü ta masü. Saka arogo nungi ni kechi angutsü. What do I get from the church? Arogo nungi ni kechi angutsü. Arogo dak nungi dang ajakji item nüburtem jagi yimlar aji. Sanükeri kibong nem ajakji sema aotsüla. Nüngdaker aji. Aser shirangdang, timtemdang, nüngdak mapa ajak nung sanükerji parnok den alitsüla. Aser parnok nüngdakba ajakji sanoker jagi provide sütettsüla. Kantsümer church nung tamangertemji, ano külen nungi reprangdangra bangla, playground nung asaya reprangertem mesüka ta sür parnokji. Na expected-er. Asaya reprangertem mesük. Tenzükertemi takok angudang, arogo nung ministry balala inyaka takok angudang parnok den pelateper, saka ano tamakok nungbo aiben nüngsen agütsüter. Tenzükertem den külemi yaritepa asayar, na? Parnok denji külemi co-workers, külemi inyakertem mesüra bangla co-players parnok to masü. Saka parnokji terepranger dang sür. Consumer church nung amangba purtemji. Consumer church nung mission mapa ya teshimtet nübu kari dang inyakra ta sür. Tamanger kari mission asoshi küm nung ken anaben tanü ama Mission Sunday nung tenla agütsütsü akok. Saka iba dakji alaka tamangertemji mission wadang nungji kecha shilem aji makir ta asüba consumer church nungji ataloker ta sür. Mission mapaji, mission board membertem, mesüra bangla mission mapaji, arogo nung tulang tenzükertemi parnoki inyaktsü ashi membertemjibo, ni ya kü tashi yari, kü sempet yari, ni ya yabo inyaktsüla ta asüba tangatetba maliba nüburtem iba consumer church nungji alir ta sür. Aika dang jembiner saka itemji consumer church ta kaketba inyakyim kar, characteristic kar idakji lemsür. Süra bangla missional church ji koma. Missional church ya idakji kechi atalokra asüba ya koma. Missional church nung züngsemtem jagibo Yisui yokba nübu ka asoshi. Na ni ya Yisui yokba nübu ka ta asübaji parnoki angateter, anungji Yisui yokba nübur ka asoshi identity, na, parnok dak aji jangja ayak, koba ayak agütsü nüngdaker, aser parnoki kechi inyaktsü nüngdaker teinyaktsüji kechi, ibaji kanga dang nüngdaka bushia inyaktsü meranger. Asenok kümzükba nükjidong kechi kechi. Ni tamanger ka südaktsüba, ni Christian ka südaktsüba nükjidong ya kechi. Aser ni kechia inyaktsü aser iba lima yok. Aser tamanger ka ama, ni iba missional church nung züngsem ka ama, kü dak ya kechi ayak agütsüla. Ni ya koma alitsüla, ni kechi inyaktsüla ta asübaji. Item nüburtem jagibo kanga dang nüngdaka bushia, itemji inyaktsü meranger ta sür. Ano missional church ya kanga dang evangelistic. Anungji osang tajung sangdongba nung o aser mapa anaprongla agi kanga temulung lemteta item nüburtem jagibo inyaker ta sür. Tsüngrem o ajanga koba tesayuba agütsür. Aser Tsüngrem o ajanga koba tezüngzüktepba ayur. Tsüngrem o ajanga asenoki kechi angazüker. Aser iba tangazükbaji aseni kechi jembir. Iba jembibaji mapa agi küma missional church nung aliba züngsemtem jagibo inyakra ta sür. Tebang o tesayuba kijaji tapensa masü missional church nung. Saka osang tajungji sayuba amaji taküm nung lokti inyakyim nung koda inyakteter, ajiang kanga dang tongtibang kümdakja missional arogo nungjibo inyakra ta sür. Anungji missional arogo nungjibo tesayuba o aser mapa anaji külemi züngsem ajak jagi bener aotsü meranger. Anungji missional church nungji tamangertemji ajak tesayur kümdaktsütsü asoshi missional church agibo renemtsür ta sür, equip sütsür. Tetezü, züngsem ajak jagi iba mission nungji shilem agitsüla. Anungji ibaji agitettsüsa arogo jagi item nüburtemji equip sütsür nemtsür. Aser item nüburtemji arogo jagi nurture aser anepalur. Aser mapaji kanga dang meranga item nüburtem jagi inyakra ta sür. Tetezü missional church-i arogo nung lay people ta südi. Itemji Tsüngremer mission nung pei yari inyaktettsü asoshi ajung mesüa yanglutsür, parnokji activate sütsür. Anungji missional arogo nungjibo züngsem ajak jagi pei akokba lenmang balala nungi Tsüngremer mission nungji shilem tajung agiteter ta sür. Missional church nungji Tsüngrem o tesayuba talokbusa lir. Kechiaser Tsüngrem o tesayuba ama dang arogoji jajatsü meranger. Amangba purtemja iba tesayuba nungji dang jajatsü meranger, alitsü meranger. Anungji Tsüngrem o tesayuba tapensa talubusa idaki alir. Aser nüburtem rongnung Tsüngrem o tsüra bushiba ajanga tanela nung aji parnok maneni ainer. Aser tekülem nunga jangrapangra atenra ta sür. Tsüngrem o nung tsüraba tamangertem, missional church züngtemtemjibo asür. Aser iba Tsüngrem o nung tsüraba nüburtem jagi tanela nung indaktsüba, aser tekülem nung jangrapangra atenbaji kanga dang jangja, iba missional church nung ya ataloker. Tsüngremi asenok ajak nem tanela sempet balala agüja lir. Aser missional church nungji nüburtem dak aketba item tanela sempettemji bushiteta, renlokdakja yanglutsüba mapa iba missional church agi kanga dang inyakra ta sür. Aser arogo nung item shitakba tanela sempet Tsüngremi agütsübatem koba lir. Item shitakba tanela sempet aketertem nemji shilem shitak agüja parnok nem inyakdaktsür. Talented people dak masü, saka gifted people dak aji arogoi rangloker. Tsüngremi agütsüba sempet, aser iba sempetji shitak amshitetba nübur, item nüburtem dakji missional church agi rangloker. Aser itemji amshir. Iba missional arogo nung yabo sentong tapu balala yangluba nung masü. Mesüra bangla developmental, physical developmental works aika inyakba nung masü, saka nisung yangluba mapa nung tali temulung agütsür iba church agi. Arogo investment ji, kiyojin yangluba physical development nung masü, saka tamangertem yangluba, na, nurturing believers. Iba nungji dang, iba missional church agibo inyakra ta sür. Missional arogo jagi nüburtem yanglur, na? Missional arogo jagibo it mold people. Aser ano nüburtem mesür, nurture aser, nüburtem sayuteter, nüburtem iba arogo yabo train süteter. Aser itemji arogo ministry asoshi amshira ta sür. Anungji nüburtem dak temulung agüja parnokji yangluteter külen, item nüburtem ajakji arogo inyakyim nung, arogo mission mapa nung, evangelism mapa nung involve südakja, missional church nung aliba züngsem ajakji amshiteter aser active sa mapa item jagibo inyakra ta sür. Missional arogo tangatetbaji, arogoji na asoshi alir masü. Arogoji na tajangzük angutsü asoshi alir masü. Saka missional arogo nung tangatetbajibo naji arogo asoshi, ner lokti asoshi, aser Tsüngrem yimli asoshi alir ta asüba tangatetbaji lir ta sür. Anungji, arogo ni asoshi kechi inyaktsür, arogo nungi ni kechi angutsü ta asüba tangatetba masü missional church nungjibo. Saka missional church züngsemtem jagi ni arogo asoshi kechi inyaktsü, arogo nung Tsüngremer teinyakba madang nungji nia kechi shilem agitettsü sa lir ta asüba tangatetba nung jangra pangra item nüburtem jagibo shilem agira ta sür. Anungji missional arogo nungji züngsem ajakji kanga dang tongtibang. Na? We all are equally important. Kechiaser nai langka inyaktettsü aji ni meinyaktettsü akok. Mesüra bangla ni inyaktetbaji nai meinyaktettsü akok aji. Aser item inyaktetba ajakji arogo nung nüngdaker, Tsüngrem yimli asoshi nüngdaker. Nai inyaktettsüba mapaji nai dang inyaktsü akok. Ni inyaktettsüba mapaji ni dang inyaktsü akok. Anungji naji tongtibang, niji atongtibang. Anungji missional church nungbo Tsüngremer wadang atalokdakja Tsüngremer teinyakba nung shilem agitettsü asoshi, asenok ajakji kanga dang tongtibang kechiaser yangi tangatetbaji arogoji na asoshi alir masü. Saka naji arogo asoshi alir. Tetezü missional arogo nungjibo asenok ajak ya shilem tongtibang kaka lir. Arogo ajak nung ya, lenmang ka mesüra ka nungbo consumer yimyaji inyakyimji alitsü akok. Na consumer church inyakyim shiyong arudang, ibaji asen arogo nung lir, ibaji kü dak lir, ibaji kü dak lir ta asenoki angar alitsü ta nyamang. Anungji yimya ka mesüra ka nungbo ibala inyakyimji asenok dak alitsü akok. Saka item inyakyimtemji tanü asenoki missional church inyakyim dang jagi bener arutettsü nüngdaker aji. Aser kodang iba missional church inyakyim jagi asenoki bener arutetdir, idangji dang iba arogo nung, iba arogobaji Tsüngremer mission asoshi agent shitaktiba, Tsüngremer arogo asoshi Tsüngremi shimtetba instrument shidaktibajibo idangji akümtsü ta sü. Kechiaser, missional arogo nungji tamangertem ajak Kibuba dak ainer, aser ajaki Tsüngremi mulungba ama tenzüka arogoba dang nung shilem agiteter, aser tamangertem ajak Kibubar mission asoshi tongtibang akümra ta sü, missional church nung. Aser arogojibo yamaji asütsü nüngdakerji. Mike Breen. Mike Breen pai yamai ka shia lir. It is like we are in a restaurant where the customers have been coming for years and had always been served great meals. But now we handed them an apron and asked them to help in the kitchen and serve each other. Iba ya restaurant ka nung atalokba ka mesük. Kong consumer, sorry, customer. Kong customer ka küm aika arua chiyongtsü tajung agüja chiyongdaktsü. Saka tangbo pa nema apron ka agütsür. Sorjok dang amshiba, service dang amshiba apron. Aji asenoki kitchen nung amshir. Iba do agütsür, joko joka nung yariteptsü asüngdang, aser yamaji tangbo ajaki kati kaden yaritepba inyaker. Missional church aji ta sür. Sentep kidangi chiyongtsü asoshi, alitsü asoshi arua aliba nüburtem do, jokola tangbo pa nem apron ka agütsü. Asenok ama külemi inyaktsü asoshi. Aser iba apron ji iloker jokola tangbo külemi kati kaden serve sütepa inyaktepba. Missional church yamaji asü. Aser missional church nungjibo yamaji ataloker ta sür. Missional arogo nung lenisüba tsütsü temelenshi ataloker. Kodang asenok arogoji missional church kümdir, lenisüba tsütsü temelenshia kar ataloker. Pastor aser toklang tenzükertemji masü, saka tangbo arogo nung züngsemtemi dang arogo ministry tuluba inyakteter ta sür. Missional church nungji. Consumertem, tanela chiyongtsü agitsü arurtem to tangbo, item to producer akümer, item to server akümer, aser aji missional church nung ibalaji ataloker ta sür. Arogo ya Tsüngremi jatetba, aser alima dangi Tsüngremer mission nung inyaktsü asoshi yokba nüburtem aji. Anungji mission ji arogo indang masü. Item Mishmi mission field, Plain Karbi mission field, mesüra Zeme mission field, itemji asen arogo indang asen mungdang indang masü. Saka mission ji Tsüngremi yok. Aser arogoji Tsüngremi pa mission nung inyaktsü asoshi jatetba aser yokba instrument ka dang ta sür. Aji asünung, missional church jagibo amangba purtem ajakji Tsüngremer mission nung inyaktsü asoshi sübutsüteter. Aser missional church jagibo amangba purtem ajakji mission mapa nung inyaktettsüsa yanglua aniteter aji. Anungji missional church nung züngsem ajakji missionary kaka ama alir ta sür. Every member is a minister. Züngsem ajakji tenzüker kaka. Iba oren ya Pastor Rick Warren-i popular südaktsü südi ta ni bilemer. Iba slogan yagi nüburtem nem arogo taküm nung pei teinyaktsü jangja angatetdaktsüba ka iba oren yagi agütsür. Kechiaser nüburtemi züngsem ka ama nia tenzüker ka, aser arogo nung züngsem ka ama nia missionary ka ta angatetba jagi arogo asoshi Tsüngremer nükji nungji tulu atalok. Anungji missional arogo nungjibo züngsem ajak jagi pei tashi aser pei sempet Tsüngremi koba agüja lir, iba yari kechisa asenoki inyaktettsü akoker, ajaki kasasa shilem agia, arogo teinyakba mapaji renlokdaktsüra ta sür. Anungji mission mapa aser arogo ministry ji teshimtet nübur kari masü. Mission board member temi dang masü. Mesüra bangla tenzüker, toklang tenzüker temi dang masü, saka ajaki pei akokba yari shilem agia inyaker aji mission mapa nungjibo. Missional church nungjibo züngsem ajak jagi shilem aji akitettsüsa lenmang sadema arogo ya lapoka yutsütetra ta sür. Nüburtem jagi shilem agi niyonga, arogo jagi parnoki shilem agitsüsa lenmang sadema lapoka meyutsüra bangla missional church kodang amesütettsü. Anungji nüburtem jagi jangra bangratsüla angatettsüla aser arogo ya ibaji sadema lapoktsütsüla aser arogo nung Tsüngremer teinyakba mapaji züngsem ajaki süoki ya bilema bendanga agüja shilem aji agidaktsütsüla. Aser iba arogo nungji Tsüngremer sentong aika ataloker. Tanü asen arogo nunga züngsem ajaki Tsüngremer teinyakba mapa nung shilem agitettsüsa lenmang sadema lapoka yutsütetba aser züngsem ajaki bendanga agüja shilem agitetba arogo ka südaktsütsü asoshi, asenok ajaki sarasadema shilem agitsü asoshi, ni iba onok tatsüka ajanga asenok dena yongzüker, Tsüngremi pa o ajanga asenok maneni moajang. Mission arogo inyakyim teratet tulu angana agütsü nung kanga dang pelar. Asen shilema kechi lir ta maneni shisadanga inyakdi. Tsüngremi asen sanüker pa wadang asoshi maneni moajangma. Sentong tembanga teloki ano maneni ken ka tendi. Ken number 197. Hymn number 197. Yisu dangi anir arung. Lapokrabang telok ajak külemi noktaker tendi. Sanüker olaji anga, azüng meyaktak arem nung, saki nung ichena aoba, pai samaba sanja daki, samartem aitokja, menen nungi anir arung, nemsema puraja, Yisu dangi anir arung, tesamaba temoshitsü, shibai sanüker yaritsü, tebong kolongi kümzüktsü, shibai kidangi anitsü, samartem aitokja, menen nungi anir arung, nemsema puraja, Yisu dangi anir arung, wagi arem nung tenüng nung, parnok asatep anga, oki kobai neten jemlir, wangken santem moshi ama, samartem aitokja, menen nungi anir arung, nemsema puraja, Yisu dangi anir arung. Tatem sarasadem telok ajaki külemi agitsü, iba nungji onük kar ni yamai shisemer. Sentong takok asoshi maneni Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Ano taküm tajung lia iba kidangi arutettsüsa Tsüngrem dang asenok arishi mishidi. Asenoki ano maneni asen arogo mission field ana atemaji ano sarasademdi, asen mission director Tashi Longkumer lenisüba nung iba mission mapa ya aodang pa aser par taküm kibong asoshi maneni sarasademtsüdi. Anati missionary inyaki talangki mutettsü saka sarasadem nüktsü maneni mokongi sarasademtsüdi. Aser ano, asen arogo nung tanela agi asüngba lanurtem adokdakjang. Alima dangi otettsüsa, ta itemji bilemteta külemi sarasademdi. Tatembang nung asen onük jembir dang iba sarasadem tembangtsü asüngdanga atar. Külemi sarasademdi. Temeimba Oba, nai dang onok kümzük, aser nai onok kümzükba nükji nung na tenzüktsü asoshi kümzüka lir. Kodaker Tsüngrem, aiben onoki tenyaba wadang asoshi arogoi, mesüra bangla teshimtet nübur kari inyaktsü sarasadema yongya atar. Saka Tsüngrem, na onok nisung shia nem sempet balala agüja lir, tashi balala agüja lir, aser Kibuba taküm Tsüngrem Oba, na onok nisung shia jenjang balala nung ne temoatsü agütsür iba lima nung tokja lir. Anungji Kibuba onok nisung shiai, nai ni kümzükba meyong, tenzüktsü asoshi kümzüka asünungji, nia na asoshi kechi inyaktsü. Asüngdanga pei tashi yari, pei inyaktettsüba lenmang nung shilem agitetba tamanger kaka onok asütsü. Aser Kibuba taküm Tsüngrem Oba, onok ajungai shilem agitettsüsa lenmang sadema onoki ngutettsü. Aser onok ajaki iba nung shilem agitetba ajanga nüsü nung tulu onoki atalokdaktsütsü na yariang. Aser yamaji Kibuba taküm Tsüngrem, iba Dimapur Ao Baptist Arogo ya, nai mulungba ama iba missional church arogo sütettsüsa nai onok yariang. Koba o onoki angashiogo, Tsüngrem, nai mulungba süra bangla ibai onoki taküm nung inyaka benshia aotettsü taoji agüjang. Iba o bener onok sensa lidi, onok sensa liaka na Tebu temeim, techir taoji, aser Tanela Temeshi tatemba tang aser teti onok ajak madak lia moajang aniang ta sarasademer Oba ne mulungsang. Amen. Kümtetdakba Kibu Khrista, aser Tebu temeim, aser Tanela Temeshi, agi onok moajang. Amen.